Çiğdem. Vaze. Ewro ez vajî nê çand roja pê ma ra mangî kêm nêbenê, nîyo? Kêm nêbenê, va kêm nêbê. Hem ma şomi kot, verê mango de, verê mîya de, biza de, wertê selx de, nîya bername kemi ra, program kemi ra. Weşê nîyadoxê ma kî şono ma vajîme, nîyo? Ma dewe derîme, yî kî qeyda dewe zonenê qa. Heya, heya, heya. Ya kerîme bername xo. Ya kî, ya kî. Nîyadoxê ma. Ti kî ya mekerê ya nêbeno ya. De Heq kena ya kî. De hadi, hadi. Nîyadoxê ma delalî, roza sima xêr bo sima rê. Onca weşîye wazeme, rindîye wazeme. Ewro onca ma suka Diyarbekir derîme, dewunê Diyarbekir rê meymanîme. Demê şima xêr bê. Hadi. Şu makîna bije, makîna kincî ci rê bije. Înşallah, înşallah. Ha. De haydi. Mi rê bişe ez panc lewa pêser. Înşallah. Qalind bol nêbî? Şenik bî. Yanî to ra qalind nêguret? Gurot, gurot, normal. Guret. Çiqa guret? 5 milyarî. 5 milyarî, maşallah. Ya no qalind çîyo de xirab o ya. Wey, ma senî şima nêsasênê? Şima tim û tim şefaqinde meymanê ma, şan de meymanê ma. Ma televîzyonî akenê şima tey. Deve. Cüce. Deve. Bê, ti bê. Mizgîn bê, Mizgîn bê. Mizgîn bê. Xelîl, tok şi uca, tok şi uca. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay. Li ser bana bin bana, ez dixwînim vay vay. Ez aşiqê lêlê, çavê şinim vay vay. Ji kerba te ra lêlê, haro dênim vay vay. Ez aşiqê lêlê, çavê şinim vay vay. Ji kerba te ra lêlê, haro dênim vay vay. Ez kevokim lêlê. Qewete bo. Xeyr ame, selamet. Xeyr mendîme. Se kena? Weşîya to, Allah razî bo. Bena het. Allah razî bo. Ha, se kena? Wes a, rind a, çi esto, çi çin o? Sar yeno, ama çuxur vejenê. O ma çuxur vejenê, o a tapikî ha uca asanê. Tapikî ha uza rê. Ya. Ez vînen. Ti vînen. Wisar yeno. Wisar amo, wisarê dewe, emegê destê to bîyo kewe. Înşallah emegê destê to kî beno kewe. Înşallah, înşallah. Her çîyê sima jêdîno, bostanê sima, baxê sima, baxça sima, hêgayê sima. Allah razî bo, ma de biramê, o de bibo kuho. Oh. Ay, de uca siftelî bîyerê, say bîyerê. Maşallah, siftelî estê, say estê. Zomî jî henarî bîyero. Henarî. Henarî jî estê tîya? Henarî jî ma ronayê. Her gujî şeş serey gena. Ma do burê, wexta ti bêrê ma do pîya burê. Aha, înşallah. Înşallah. Allah razî bo. Wexto ke bî, sima mi rê telefon bikerê, vaze ke Çiğdem, henarî bîyê bê ha. Ti telefonê xo bide mi? Tamam, ez telefonê xo dan to. Şamikî de jî bibê. Şamikî jî estê, xiyarî estê. Canî. Ama do tîya de ronê keyî vero, ma şantas dawo piro. Sondaj da piro, awe vejîye? O awe uca de vejîye. Çiqa vejîye awe? 24 metre. 24 metre de sima vetê. Xeylê vejîya, rind vejîya. Aw bol vejîya. Sima rê bes o? Bol a, bol. Nika hetê Diyarbekir de awe serê heve tengasîye esta yanî. Jêde awe çin a. Çike îta amnonî zof germ vêrenê ra. Ê ma bol a. Ê sima bol a? Şansê sima esta, şansê sima esta, awe dewa sima de esta. Namê dewa sima çi bî? Hebeş. Hebeş. Ebe tirkî se vanê? Tirkî Olaklı köyü. Namê to? Namê mi Hacer Yüksekkaya. Hacer, Hacer? Hacer Yüksekkaya. Yüksekkaya. Ko de berz o. Ma ko de berz o da, ma vera Xirabeşa Modanî de. Ha, pîranê min uca de. Pîranê to uza rê. Nika uza de rê? Ey, nika uca de. Îna awa ci hana çin ya, raya ci çin ya. Elektrîk esta uza? Elektrîk esta. Telefon? Telefon jî esto. Ha, ê rind, telefon ke esta, sima ci ra xeverê cênê? Ê keyî çin o, ê cêv o. Ê cêv o. Cêv anceno uca? Weş anceno. Ê rind. Ê keyî ça çin o? Keyî jî 10-15 keyî esto. He. Awa ci çin. Awa ci. Bîra, a dûrî şinê bîra. Ma pê çinay sonê anê? Çinay desta şuwenê. Ebe dest. Pê qatirê şêrê, an jî pê herê şêrê bîyarê? Herê şinê, herê şinê anê. Herê sonê anê? Ya. Ê rind, ê rind. Herê şinê anê. A pey desta şuwenê, kenê germ lêna, hana çîyo verî yo. Ti kincunê xo eve destî şuna an jî eve makîna? Ez jî desta şuwena. Tu jî kincunê xo eve destî şuna? Makîna çin a? Nêrdo. Zerê keyî de axwe çin a? Aw esta, bo aw naya. Mêrdekî makînî mi rê nêgiroto. Hona nêgureto? Nê. Ez nika tîyar o. He, mêrdek ha uza. Tamam, mêrdek ke uza ro, ma ke reportajê ho qedena, ez son lewê de, ci rê van ke wa mi rê jü makîna bije, makîna kincî ci rê bije. Înşallah, înşallah, ha. De haydi. Mi rê birşe ez panc lewa pêser. Înşallah. Ez to ra xatirê xo wazen. Oxirê xeyrî. Allah razî bo. Keko Adem, ti xêr ama. Xêr mendî. Se kenê, rehet î? Allah razî bo, tu weş bî. Ti seyînî? Weşîya to, Allah razî bo. Ma to nas bikerîme, siftê xo bide naskerdene seba semedê nîyadoxanê ma rê to nas bikerîme. Ez Adem o, Sêreg ra o. Sêreg ra wa? Sêreg ra. Sêreg ra ama tîya, Diyarbekir. He. Çand serr o ama tîya? 17 serr. 17 serr o. Keko Adem, vengê to tay kêm o, tay biqerê ma. Hem ez to biheşnî, ez fam bikerî, hem kî nîyadoxê ma to biheşnê, nîyo? He. Beno. Ti çi kar kena, gureyê to çiç o? Ma ewnenê qehwî, dukanî. Qehwe û dukan, dukan xebetnena, hînî yo? He. Pekî kar gureyê to rind o, baş o, hol o, memnun a? Pa wext ravêreno, yanî. Peranê xo, ê ke qezenc kena, çê de nana ro yan zî bena banka de yatir kena? O ma pa qeçko donê wendiş ma vajê. Pa hen qeçek pêro wanenê. Qeçek wanenê. He. Perê ma vajîme, semedê, qandê qeçika ra xerc kena, hînî yo? He, xerc kena. Perê dest de nêmaneno ma vajîme. Nêmaneno, he. Canê to weş be, Heq şerefê to, Allah şerefê to var kero ma vajîme. Pekî çand qeçê to yê? Şeş tenê. Şeş tenê? He. Maşallah, bol ê. Kênekî, lajekî? Hîrê lajikî, hîrê kênekî. Allah to rê virdo, Allah keder ci medero. Pekî werdê yê, girdê? Ê hîrê tenê unîversîte wanenê. Unîversîte der ê? He. Maşallah, maşallah. Diyarbekir de wanenê, Dîcle de. Dîcle de wanenê. He. Ê kî nêzdî yê yanî, zaf dûr nîyê. Hen dûrî nîyê. Hînî yo? He. Ama Diyarbekir de, kişta Diyarbekir de. Kişta Diyarbekir de manenê. He, kişta Diyarbekir. Hefte de, aşme de, mengê de ênê, şonê herhalde. Hînî yo? Şima jumîn ra xeberî cênê zaten. Pekî keko Adem, xanima to kotî ra? A jî Sêreg ra ya. Sêreg ra wa. He. Çima ser, şima jumîn de rind derbas kenê? Mîyonê şima ma vajîme rind o? He, rind o. Jumîn ra memnun ê? He, rind o. Çima ser. Pekî, vatena peynî ma vajîme, mesajê xo ma rê vana, nîyadoxanê ma rê se vana? Rind o, nika ortam o hewl ayseno. Yanî selamê xo, selamê xo vana ê ke tever de ma sêr kenê. Îno rê jî ma selamî kenê. He. Tay biqêrê ka beşne. Îno rê jî ma selamî kenê. He. Tamam, çima ser. Milet pêro rê jî înşallah o do weş bo. Înşallah, xêrî ser. Nika apo ke lewê ma der o, no kam o, no kî apo Mustafa. Mustafa, Sêwreg ama. Çima ser, sarî ser, Sêwreg ra ama. Çira ama Diyarbekir? Sêwreg de çayê nêvinetê? La ma amî zaman da tîyan da weş, ma amî tîyan. Çi weş ê sima? Tîya Diyarbekir, sima vake ke. Diyarbekir weş o, başkent weş o. Sûk jî weş o ya. Sûk jî weş o, uca jî weş o. Qeçqulê ma uca, ma jî amê tîya îşte. Sima kam kam amê tîya? Ez û qeçan amê, yê fina pey de şîyê uca de nika. Yê bîn pey de mend. Uca de mend. Sêwreg de yê mend. Ê, mend ez. Ê, yîne rê selam vajîme, yîne rê selam vajîme. Hepsine selam. Apo Mustafa, ma xevere gurete. Xevere de ma, vake ke. Vengê xo zof wes o. Ju deyrê ma rê bike. La deyrê nêza. Bê deyr, heme çî bê deyr o. Allah hemina rê selametê bido, bê deyr o. Tamam. Her kes rê, hemina rê ma selametê weşîye wazeme. Ama lazê to vake ke vengê pîyê mi zof wes o. Zûrî keno. O zûrî. Wele o zûrî keno. Haşa, haşa, zûrî mekero. Zûrî keno, nêzan. Apo, çand serr der a? Tîya 30 serr ez ama. 30 serrî yo, sûk ra vejîya ama tîya. Serrê to çiqaş ê? Serrê mi 60, düz 60. 60. E, 60. 60 serr der a. Apo, hata na dem çi ame, çi şî, sarê to ser ra? La çi zan, ma bo rezîley de, çi zan, îşte beno, îşê dinya heme çî zî beno. Ma bo rezîley de, ona avereno. Nika rê zî Allay rê şukir. Allay rê şukir. Roja rinde tim û tim rindey de, Allah mileta ma bislimanî heme rindey bido. Amîn. Allah heme boka rê rayda rind û raşt kero. Boka Allah kesî tengayî nêverdo, nosanlixî nêverdo. Amîn. Apo Mustafa, telefonê to jî esto, telefonê dest. Nika no telefon çi çax guret ti? No di mengî rê beno giroto. Di mengî guret. Ney ra raver telefonê to bî? E, bî. Bî? E, bî. Çand serrî yo telefonî dest to der a? 4 serrî esto. 4 serrî esta. Na ra raver se kerdêne? Ceb telefonî nêvejîyayne. Telefonî dest vajîme. Ya dest çinî telefonî va. Se kerdêne? Ma çi zanî se ke, ma hema îşî rê de falan. Nika vanê ke teknolojî, teknolojî hên beno girs, hên beno hîra ke, îsu nêşkîno ci reso. Nêbeno. Nika kam musna to? Ya ma hona îşte winî çatir parma musa ya. Sifte kam salix da? La qeça ra ma musa, êk wanenê. Se va? Nîya kerd ya vake ke. Bao, bao vake. Pê bije. Se va? Va na, no wora yes o, no wora açılış o. No, vinde, vinde. Ti se va? No yes o. Ew yes o. No yes. No? O açılış o. No yes açılış o. Qeda to bijêrî. Tamam, îşte na sûr pay. Açılış na wa. Na sûrê kî, na sûrê, pê na sûrê kî kena qapa. Îşte qapa zî beno, abeno zî. Abeno jî. Ha, siro ke ti telefon kerd qapan, anîya beno qapa. Tamam, qapat bi. Enê ya zî abeno. Ti qisey kena. Yê rind, yê rind. Ha, apo, qapan kerîme, nîya qapan beno. Çîyê nêbeno, ha. Ha, ma kerd qapan, anîya kerd hurênd. Aha, to rê xêrlî vo. Înşallah telefonê to timatim eve weşên ser yeno, eve rindên ser qesey kena Apo Mustafa. Allah to ra razî. To ra zî razî bo. Ez xatirê xo to ra wazen. Allah to ra razî bo, ma memnun benê, wina jû finî bigêrê, mileta o ser, nê ma ziman wo zî vînî nêkerê. Înşallah, înşallah. Dewam bo. Allah razî bo. Allah razî bo, Allah razî bo bira. Xêr ama. Xêrî mîyan be. Ti yê se kenê, rehat ê? Allah razî bo, rehet mi oğlu. Xebetîm îşte, ti vînena yanî. Tamam, tu televîzyon dî bi, ti ya çi gêrenê? Namê to çi yo, ma to ma bisilasnayîş. Ha. Ti vana ke mi to televîzyon de dîya, hînî yo? He. Nika bira. Bê anya bê, anya bê lê mi, ha, anya kamera ma bivînî. Nika mi karê televîzyonî îndî ca verda, terkê ci kerd. Ez îndî qayîl nîya. Mi xo rê nîya qum ard tîya. Tamam. Mi va ez xo rê tîya bon virazî. Ti va ke namê to çik bi, hînî yo? Namê to mi zanay, mi kerd xo vîra televîzyon. He, xo vîra kerd. He. Kan to weş bi, ta nêbeno. Namê mi Soner o. Çiman ser. Namê to çi yo? Namê mi jî Îbrahîm Xelîl o. Îbrahîm Xelîl. Ti te mîkrofonê mi gureto, îndî karê mi tu mi dest ra gureto. Îndî roportaj tu kena Îbrahîm Xelîl. Ma se kerê? Hênî ya? Dewrî wina bîye. Qayîl a ez nê kar bidî to. Ka, tu karê xo ra tu beğenmiş nêkerdê, tu karê xo terk kerd? Nê, ez beğenmiş nêkerd. Çirê tu kurtar nêkerdê? Yaw, pere nêdanê ma ha. Ma honde gereme, honde fetelîme, honde qefelîme, pere nêdanê ma. He. Ma ti ke vajime, şorê yew kar de bixebetîyê, gurê de bixebetîyê, pere medê to, ti xebetîna? Nê, nêxebitêna. Nêgurenîno? Nê, terk kena, xo rê îş nakena. Ema îşte, emî ke henêno ya. Doğru ya. Îbrahîm Xelîl. Vaje. Mîkrofon verê xo bicê. Ha, ha, hînî xo ver bicê. Xo bide naskerdene, ti kam a, kot ra yena, tay kamîya xo ma rê vaje, xo ser qesî bike. Namê mi Îbrahîm Xelîl o. He. Çand serrî yo Îbrahîm Xelîl? Ma 26 serrî est. 26 serrî ya. Zewec esto Îbrahîm Xelîl? Esto. Şikir ke esto. Esto. Çiqa qalind a? Qalind. He. Ma kemî de, bol nêbî. Qalind bol nêbî? Nê, nê, normal. Şenik bî? Yanî to ra qalind nêguret? Gurot, gurot, normal. Guret. Çiqa guret? 5 milyarî. 5 milyarî, maşallah. Ya no qalind çîyo de xirab o ya. Xirab o gêne. Xirab o, gerek no qalind îndî terk bo şoro ya no memleket ra ya. No memleket zor şiro. Zor. Qey ya? Gencî pêro gemi mendê ya. Ha, îşte ha. Nîyadoxê ma delal, şima vînenê Îbrahîm Xelîl vano ke genc pêro qandê qalind ra keye de mendê. Keye de mendê. Hînî yo? Nêşkînê bizewejî, he? Nêşenê. Ma îta ra mesaj bidîme. Hînî yo? Pîyanê, bavênê çêna rê vajîme hînî yo, îndî no qalind ca verde ya. Doğru yo, yanî qalind rind nîyo. Hînî yo. Peki İbrahim Halil, ti çi kar kena, gurê tu çito? Ma tiya dew de heywancılık o, ma tarım ma kenê. He. Îşê dew o yanî ma. Îşê dew o. He. Yanî vazîyet rind o, memnun a? Wellahî rê şukur rind nîyo, îdare keno. Îdare kena. Îdare keno. Înşallah ma vajîme xeyrî ser dahîna beno rind. Wellahî rê şukur. İbrahim, ti huyê xo bijê, ez zî mîkrofonê xo bijêrî. Ti karê xo bike, ez zî ki hete ra şorî. Beno, xatirê to wazen. Usar amo, usarê dewe, usar amo, usarê dewe. Emegê destê to bîyo kewe. Emegê destê to bîyo kewe. Bira. Xeyr ame ya. Ez xeyr mendune. Ti seyna, ti rehet a? Allah razî bo, weş a. Durumê to seyno, delxa to weş a înşallah? Delxa mi weş a, weş a, çira weş a, îta niştim. Şima tiya se kenê? Şima çi wext amê tiya? Çi wext ameyme? Ewro ameyme tiya. Nîya nişti ro. Heve, hewa ki rind a, tîj do ve rîyê ma ro. Mi vake ke tayê ho rê kilame vajîne, ti ama kot ra yena? Şima xeyr amê, şima ser amê. Xeyr mendîme, sare û çimê to wese vo. Ez çiftlik ra yena şina keye. Çiftlik ra yena. E. Senê çiftlik o? Çiftlikê çinayî yo? No heywan çiftliği yo. Î dewar yo. Dewarê sima estê, malê sima estê. Esto. Malê hurdî yo, ancî malê girs o? Malo orte o, ne gird ne werdî. E. Guk yê? Guk, guk, guk. Namê to xêr? Namê mi Hecî Bayram. Hecî Bayram, çima ser, sarî ser. Îta na dewe ra wa ez vajî. Evet. Tiya dewa sima wa. E, tiya dewa ma. Namê dewe çi bî? Oğlak. Oğlaklı köyü, bi kirdasî jî Hebeşî. Hebeşî. E. Namê xo kot ra gureto? Wellahî namê xo yanî bol dûrî yo. Ha? 200 ser esto. 200 ser. Namê te, Hebeşî. No pa. Eceb çinay rê no pa? Yanî kot ra vejîyo? Wellahî no verê ney panc şeş ma vajî pî degiş bîyê. Uca ra amo. Allah. E. Tiya verê îşte kerwan tiya ra şî amey. Kerwan tiya ra şî amey. E. Tabî tiya ez ra verêna. İpek yolu hên vanê. E. Zaten nê dewan zaten barınak çinî bîyo. Milet tiya ra şî ame, tiya konaklamış, tiya cay îşte emin yo. Eve asta, astor, cay xan ma vacê, xan, e. Xan bîyê îta. Evet. Axayî tiya niştê ro ez vajî, axayî tiya bîyê ke? Nê, axayî tiya çinî bî. Çinî bî. Nê. Nika axayên esta çin a îta? Nê, tiya axayî çinî ya. Axayên êndî qedîya. Herkes axayê kêdê xo yo yanî. E. Axayê kêdê xo yo. E. Çi weş va. E. Xanim xanimê keyê xo yê. Axay jî axayê keyê xo yê. Tabî, tabî, eynî doğru. Allah to rê sitar bo. Allah to rê razî bo. Yanî tu çîyê do weş ma rê va. Ha, çîyê ra pers bikerîne. Tiya hona qolind esta çin a? Welleh tayên gînê, tayên nêgînê. Tayên gînê, tayên nêgînê. Yanî însan esto gîno, însan esto nêgîno, însan esto şermayeno. E. Ama îşte. Yanî qarişe. Fikrê to çik o? Na nê ser o, na qeşî ser o, yanî na adet tora ser o. Qesa to çik a, fikrê to çik a? Wele fikrê mi olarak ti mi ra pers bikerê se, esle heram o yanî. Ama însan esto, yanî durumê ma û pîyê ci çinî yo. Mêrdek van ez bigî ez kenarda xo rê mesref bikera yanî. Ha, nika ez ey qewul ken. E. Ha, ti qesa xo ard cayo de rind, ez ey qewul ken. Nika feqîr o, perê ho çin o, çîyê ho çin o, eve yanî zerrweşên. E. Eve wastena xo ke ci do, ez ey qewul ken. Doğru. Sare û çima ser. Ama nê, çîyo henen ke çinê vê îşte, honde zern bijêrê, honde perû biderê ma, ez ey qewul nêken. Mêrdek çimkî yanî perê ci zaten çinî yo yanî. Ewro mêrdek feqîr o, kêna xo jî bido sera heywanê xo biroşo, mesref bikero, zaten nêbeno. A mêrdek se keno? Xora destê to a çin o. Ha, 5-6 milyarî qalin gîno, kenarda xo rê milyar 2 milyar keno ser, mesref keno. Yanî hem şarî mîyan de, hem şarî mîyan de emin beno. Yanî mesela kanê, yanî uygun olsun. Çiqa cênê? La wele 5 milyar, 6 milyar, 3 milyar awna sîno yanî. Tiya yanî hend bol çinî yo. Belli nêbeno, belli nêbeno ama zaf nêcênê. Tayê cawu de bo 20 milyar, 30 milyar, 50 milyar. Doğru yo. Ha. Zaf cênê ya. Ha, wele bol gînê. Şar bol gîno. Fina ê ma rind o yanî. Kişta ma fina normal yanî. Kot ra ame sima? Ma Sorek ra ame. Eslê ma, ma Dêrsimlî yê. Sima Dêrsim ra yê? Ma Dêrsim ame Sorek. Ma Sorek îşte, sene 83 de ma ame tiya. Allah sima rê sitar vo. Allah razî bo, sağ ol. Ez to ra xatir wazen. Çiman de mi ser. Ez vajî sona çiftlik. Evet. Hadi pîya şî. Ha, nîyadoxê ma delal. Programê ma berdewam keno, oncîya mîyonê dew derîme. Verê keyî de, hala ma şîme zerre de kes esto, venga ci derîme. Ha, haw vengê ju qijkek êno. Vengê yew pîr êno. Wayirê keyî! Wayirê keyî! Ha, haw venga mi. Hala bê, bê. Ha. Ez kî xêr ama vajîme. Şima xeyr amê. Xêr mîyan de mi, to jî xêr ama. Allah razî bo, rind o ravêreno. Durum senîn o, vazîyet senîn o? Rind o, rind o, Allay rê şukur. Pîrka delal, namê to bi xêr? Emîna. Pîrka Emîna. He. Çand serrî ya pîrka Emîna? Ha, 60 ra ta keno. 60 ra verdo ra, hînî yo? He. Heq, ma vajîme Allay emro xêr, emro derg bido to. La, Allah boka îman bido mi. Çima ser. Ha. Çima ser. Emro vêşî îcab nêkeno. Pîrka Emîna. Ha. Ti daha romana momana wanena? Da nê la. Kitaba wanena? Nê la, nêzana biwana. Nêzana? Wendiş to çin o? Nê, nê, wendişê mi çin. Canê to weş bo. Ê to da weş bo. Pekî ma vajîme tirkî se qal kena? Se musa? Tirkî ya nêzana, nêzana. Qe nêzana? Fam kena, nêzana vaja. Tim zazakî qal kena, hînî yo? E, zazakî, kurmancî. E, Allah şerefê to var kero. Na torna ti hînî yo? E, na. Namê ci çik o? Esîna. Esîna. E. Esîn zon ma zana? Zana, zana, Esîn. Fam kena, fam kena. Ma ci pers bikerîme. E, ma pers zana, cewna dor nê. Esîn. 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 Ti xêr ama? Nê, Esîn çimanê xo miştana. Pîrka Emîna? Pekî ez wazen pers bikerî, no modê çina yo, no modê to çiqa weş o? Modey çinay, modey çinay, ez ama geyrena modey, mi rê kancî o normal bo, o rind o. Moda mi rê. Ti vana, ez moda nêgeyrena. Ama yanî modê to weş o ez vajî yanî. Ê, weş o. Çîta to ma vajîme sipî ya, delal a, rindek a, kincê to baş ê. Ma vajîme no modê verî yo, hînî yo? Modey verî yo, e. Modê kan yo. E, xo rê. Nika modê senîn o? Ê, nika zî xo rê to dîyo da senîn o, da. Mi dîyo, hînî yo? Mi dîyo da. Ti hîn vana ki demek ki ti no modo newe ra qayîl nîya. Nê. Hînî yo? Weşê to nêşêno? Nê. Cinî ma vajîme pantor danê xo ra. Ê, pîsê mi rê. Etego nîya kilm danê xo ra. Weşê to nêşêno, hînî yo? Nêşêno. Allay to do. Pekî pîrka Emîna, wext, zeman, heyat se derbaz kerd? Îla wext, zeman qe çiçe mi derbaz kerdo zî Allay rê hezar barî şukur. Heh, na rojî rê şikir ma vajîme, hînî yo? Çok şukur. Ebe weşîye, ebe rindî derbaz kerd. He, pekî, qarê, çîlê, tengasîyê, daha onte? Ya ma çiçe onte Allay rê hezar barî şukur. Allay zano, hînî yo? He. Nivîsno ma vajîme. He. He? Pîrka Emîna, qeçê to, doman to çand tenî? La qeçekê mi bol ê. Bol ê? He. Nînê, nînê morayîş? Ê mi nîyê, Allay bol ê yanî. E, Allay bol ê. Ha. Allah şeref to var kero. Pekî pêro lê to der ê yan zî? Nê, nê, daha tever der ê? Bîyê vira vira, çinî met. Bîyê vira. E, aw teyna met. Aw teyna mendo. Namê ey çik o? Îbrahîm Xalîl. Îbrahîm Xalîl lajê to yo? E. E, Allah to rê domanan to, qeçan to, to rê verdo, keder ci medero. Allah to ra razî bo. Ê şima hemine. Allah razî bo. Ti tîya de vindena yan zî başqe ca ra ama tîya? Nê, ez tîya de vindena da. Tîya vindena. Pekî ez xatirê xo wazen. Ey, to rê oxirê xeyrî bo. Venga mi danê, venga mi danê, ez şon îndî. To rê oxirê xeyrî bo, Allah tewr de îştê to bo. Allah razî bo, Allah tim û tim şima de sitar bo ma vajîme. Amîn. Kar gurê şima raşt bero, keder şima medero. Amîn. Ê şima hemine raşt biyaro, Allah şima sitar kero. Şima ser. Qeda ra, bela ra. Weş û war be, ez îk anya porê Esînî miştî hînî yo. Daha de xatir to. Ah! Vaze Çiğdemê Şêlî onca ame ha. Ha, Çiğdem Hanım, hoş geldin. Xeyr amê, xeyr amê. Zay ho de nêvinden bira. Jê lûye her ca de fetelîn. Doğru yo. Tiya senîn a, rehet a? Xeyr. Bira, bê na het, bê na het, bê na het. Ti bê, bao. Anê jî încîrê ma. Bê, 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 ma ve xêr de, selam mi nêdano. Bê, bê, la bê, vaştim, xeyr amê. Ya de ha selam mi nêdano. Ha, ganê dey wese vo. Wa selam mi medero. Selam dano, dano. Ha, xêr mendî be. Dûr ra dûr. Dûr ra. Ya, ma winî beno, misafirê ma. Ma dûr ra dûr beno bao. Şima de ma ser şima amey. Ti jî xêr ama ba. Xeyrî mîyon de bê, se kena tiya, rehet a? Weşîya to, bereketlî vo, qewete vo sima rê. Razî bo. Çi kenê îta sima? Wille ma nê ta încîlê ma, ma îna winî seyre kenê. Încîlî? He. Ma nê rezê xo tam birna. Ma va wa qandê engûre, ma birnenê ki. Engûra şawa an jî engûra sipî ya? He, na engûra sipî ya. Na sipî ya? He. Şayê çin a? A, sîya jî esta, sîya jî uca de esta. He. Sîya jî o koşe dir. He, pêro pêmîyan dir o, karşix o. Nika, tika, yê kam yê tu yo, an jî yê tu yo? Rezê min o. O jî misafirê min o. O meymanê tu yo? He, meymanê min o. Ba, ez jî meyman o. Ez jî meyman o. Çimandê mi ser. Tabî, tabî, şima misafir ê. Sima ma silasnenê qa? Wey, ma senî şima nêsilasnenê? Şima tim û tim şefaqinde meymanê ma yê, şan de meymanê ma yê. Ma televîzyonê akenê şima yê tey. Vaze qe nêvindenê hurêndîya xo de. Dewam tey. Vake, sewe de, son de, sima televîzyon de, sima tim nêadame. Heq şerefê sima var kero. Namê to delal çi? Namê mi Selhedîn o. Yaw, înşallah ti zof rindek a. Sağ olasın, Allah razı olsun. Nika qeyda Diyarbekir nîyaro, qeyda Sîverek nîyaro. Qeyda Urfa, Şanlıurfa hên vajîme, ti kot ra wa? Ma Sêreg ra. Eslê ma Sêreglî. Sîverek ra. Maşallah. Ha, ma Sêreglî. O embazê mi Çêrmiglî yo. O Çêrmig ra o. O jî tîya de dewa ci ma kenare dir a. Misafirê ma. Wilo ma îş ma Sêreg ra ma bar ke ma amey tîya Hebeşî. Ma Hebeşî de. Ya. De başkası vajî ma jî Olaklı, ha. Bi tirkî Olaklı ya. Bi tirkî Olaklı, tabii, tabii, bi zonê ma se vame? Doğru. Hebeş. Ha, Hebeş. Hebeş. Ha. Nika bira, bira Selahaddin. Ha, vaj. Ma nîne se kenê nika? Ma nika îşte nê cîran tan seyre kenê. Ame. Ha. Da wesar o, êdî da abî, ma de budem kenê ke tan zek şênî bî. Pê încîlî çi virazenê sima? Wela ma încîlan winî wenê. Ma încîlan, yanî ma wişk mişk nêkenê. Nê, ma wişk nêkenê. Wela ma ku'ûd kenê, bolî nêkê, taynî. Hetê ewk de, hetê Adiyaman de, hetê Gerger de ta bol kenê huşk. Ê ma taynî ha. Sima ewk vezenê ez vajî. Çi vajîme? Bekmez, bekmez, wela, bekmez ma nêkenê. Ma xo rê ku'ûd wenê. Ma nêkenê şexsê, ma xo rê kenê, ma gura ci benê, nê, nê, nê. Ma xo rê îhtîyaca kêdê xo kenê. Allah razî bo. Allah razî bo, sima rê sitar bo. Sağ olasın. Allah tu razî bo. Sağ olasın. Înşallah esmer erdê sima bereketlî yeno. Sağ olasın. Sağ olasın. Allah razî bo. Telef nêbeno. Înşallah, înşallah. Allah bereket. Sağ olasın, sağ olasın. Bira Selahattin, ta ez sima de ordim bikerî, ez beno. De haydi. Ez son uza de karê ho ken. De haydi şêrime. Ti ney pişe? Aha. Kamcî het ra? Ti mi musne bao. Ti bê, a bê tiya bê no koşe. A bê no koşe. A bê no koşe. Vano ke bêrê o koşe. Bê no koşe. Bêrê Ahmetê Qedato. A bê tiyana. Ha, kamcî? A bê tiyana, anîna una, anîna una cik, anîna cik. Nîne. Ayna una cik. Kokera. Ma qey zewbîna de xo dest. Çitur? A una. Anîya. Kokera. Sima verê mi qapan nêkenê. Nê, nê, ma qapan nêkenê. Awnî. Ay. Cik, cik, çî nêbeno. No beno, no cira kerê. Cik, cik, cik. Wa seyre gibi. Wa seyre gibi, wa seyre gibi. Çiğdem her kar kena ha. Ha, wellahî bo. Çiğdem xurta wellahî. Kotî nêşina Bursa, nêşina Yalova. Şima nêzanan kotî dina henda vînenê. Ma çi zon kot ra vîneme. Xebere yena ma. Ha, wellahî bo. Kotî jo Zaza heso şina Muğla. Çi zon kotî vay şina. Anê cik, anê cik ha. De haydi Çiğdem'e şêro. Sima ra xatir biwaso. Aha, ana yê to vo, aye se kena? Ya, acele o, maneya jî, ê ki qalingî meqesa nêbîno, maneya ci kenê. Kenê, nêkenê. Eynî winî. De haydi, qewete be birayem. Xatirê sima ser û çimê sima wese bo. Adirê ma şê roşê ma çay bişimê. Înşallah. Baş o. Nika şima hazir ê? Heta hîrê ke mord van deve. Yew, di, hîrê. Deve! Bê, ti bê, bê lê mi. Ti kî bê, ti kî bê, ti, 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 ti. Heh. Nê, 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 anê. Ti bê, ti bê, ti bê, ti bê, bê, bê. Ti bê, ti îta vinde. Tamam. Nê, nê, tu şo, tu şo, tu şo. Tu şo, tu şo. Ha. Cüce. Cüce. Bê, bê, bê. Vende, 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 vende. Tamam, tamam, bê. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Deve. Bê, ti bê. Mizgîn bê, Mizgîn bê. Mizgîn bê. Xelîl, to kî şo uca, to kî şo uca. Deve. Aha, bê, bê, nê, nê, bê. Ti kî bê, ti kî bê, ti kî bê, ti kî bê, ti kî bê. Xelîl, Xelîl, to kî bê, Xelîl, to kî şo, to kî şo. Bê, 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 to kî bê, to kî bê. Tamam. Tamam, ti bê, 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 bê. Racer, hoca. Cüce. Şima nê, şima nê, şima îndî qezenc nêkerd, tamam. Cüce. Deve. Deve. Xelîl bê, Xelîl bê, Xelîl bê. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Deve. Sefa bê. Deve. Bê. Bê, bê, bê. Rawurze. He. Ay, vinde, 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 vinde. Jü lerika kerge ma dî, tîya dere a kî virana ma de vindero. Bê, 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 bê. Sefa. Ya reca kena, qatî çîyane nêbeno, bê. Bê, bê. Deve. Cüce. Cüce. Bê. Bê, bê, bê. Deve. Cüce. Cüce. Ti bê, ti bê, ti bê. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Tamam. Şima pêro qezenc kerd. Nika bêrî. Bêrî, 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 bêrî. Ti kî bê uca. Ti kî bê uca. Heh. Heh. Hadi. Kamera, kamera şima vînena. Kamera de qayt kerê. Destanê xo bide pêro. Çepik, çepik, çepik. Hadi. Bay bay bikerê, bay bay bikerê. Ha, Heq razî bo şima ra. Nêdo xo ma delal, şima zî vînenê ebi çimanê xo. Ma vajîme domanê qeçê zazayan, ma vajîme oyuncaxê xo yê kay ebi xo virazenê. No ke şima destê mi de vînenê, o kî îna ra jû yo. Tirkî de namê ney vanê fırıldak. Şima zî nîya vînenê. Tamam, mixitîye, mixitîye. Îta vare varena, lê to de şilîye. Rehet kerî derdo, kulo kesreta xo. Ah gulam, gulam, waştîyam gulam. Ah gulam, gulam, waştîyam gulam. Amojî. Haqo. Ayakkabı, terlîgê vetî, ayakkabıyê delalî kerd pa, hînî yo? Ayakkabı to weş ê, delal ê. Ti pekî terlîga ra şerm kena? He. He? Xêr ama. Xêr mîyan de ko. Se kenê, rehet î? Weşîya to, Allah razî bo. Mi ra qayt meke, kamera ra qayt ki. Rûyê to bonco kamera, ha, hîn qal bike. La keko qul bes mi rê, ez nêşena vaca. Hala, hala vinde. Ma rê kamîya xo vaje. Ti kam a, se kena tîya, çand serr o dew der a? Ez? He, to, to. Ma ez? Eno 30 serr a ma dew de. 30 serr o. Emrê to dew de derbaz bî? E, wele emrê dew de derbaz bî. Peki ti tim û tim tîya de bîya? Yan zî başka welat ra? Nê, başka, ma Siverek ra amey tîya. Siverek ra amey. Kotî Siverek ra amey? Siverek mîyan ma amey tîya. Mîyanê Siverek ra amey. Peki çand serr amey tîya? Coşmî 28 serrî ma amey. 28 serrî? Maşallah. Xeylê wext ame şima. Xeylê wext ame. Peki Siverek weş o, weşîyê to şono yan zî tîya Diyarbekir? Siverek key pêranê mi nê uca na de, weş o. Tîya dewa min a, mi rê daha tîya weş o. Îta dewa tîya weşê to şono ama Siverek de ki eqrebê to ma vajime hînî yo. Cîranê to estê, mordem merdimê to estê. Birayên pêranê pêro uca de. Peki şona êna uca? Ez yena ya, tim şina. Şina êna? Mesela ma vajime en son çi wext şîya? No hendê mengê çin yo ez tu naşîya. Mengê çin a? Zaten Siverek tîya ra nêzdî ya. Nêzdî ya, nêzdî ya. Peki ebe erebe şona yan zî pîyatî şona? Ma taksî, erebe xo şinê. Ebe erebe xo şina? Erebe şima zî esto? Esto, erebe ma esto. Allah xeyr kero. Berxudar, wala. Ti çi kar kena peki? Wele ma îsa dewar, mangey doşenê, kar ma masî kenê. Karê dewe kena, hînî yo? Karê dewe kenê. Peki karê dewe ra memnun a, razî ya? Wele ke ganê kê weş bo se bol weş o. Ganê kê bitew se ke nêşeno kera. Ma vajime Allah tim û tim can weşî bido. Hînî yo, can weşî bido. Ewla, amîn. Peki ez wazen pers bikerî to ra. Eke îmkanê to bibîyêne, to ra pers bîyêne, ti kamcî welat de amêne dinya? Ez o koşeyê sûk de, Sêrek de, ez Daşlî de ame dinya. Daşlî de ame dinya. Daşlî. Tu daha qayîlê to esto şorê mesela şaristanê pîla, yanî sûkanê pîla, Îstanbul, Îzmir, Ankara? Winî ez qayîl nî, ez tîya weş, bol weş a mi rê. Îta qayîl a? Allah şeref to var kero. Îstanbul de, Îzmir de, Ankara de kesê to esto? Nê, Marmarîs keyna mi esta. Marmarîs de keyna to esta? Cumîn ra xeberê cênî, to rê telefon kena? E, tim telefon kena. He, cumîn de qesî kenê yanî. Durumê ay senîn o, rind o? Çok şükür rind o, Allah razî bo. Allah tim û tim weşî bido şima. Amîn. Ez xatir xo wazen. Vatena to esta? Nê, berxudar bo, Allah to bimano weşîye de, Allah kar gurê şima raşt bero. Oxirê xeyrî keko. Hadi xatir bi to. Çiğdem. He. Ma zamanê domantîna xo de verê nîya çem de, dere de ma zaf kay kerdêne. Azney kerdêne. Azne kerde, no derê azneye ke, aznayîş nîyo. Ama işte aznayîş ke esto qida. Esto, tamam ama yanî verê çem ra mi baxs kerdî yanî. He. Ti qesê berd kotî ya? Ya mi qesê cayê nêberd. Yamana ya. Tîj îndî şona xo ra. Ma tîj sona ma kî şêrîme îndî. Waxtê xatir yo. De xatir biwajîme. Biwazîme. Ya. Ya doxê ma delal, ewro oncîya resmê peynîya bernama xo ebi weşîye, ebi rindîye, o ewro kî ma derbaz kerd. Meşta oncîya bawer keme, guman keme, eme verê çimanê şima de, çewanê şima de beme meyman. Hatan o waxt şima bimanê weşîye de. Raştî kî înşallah ma eve weşên, eve rindên, onca yeme çewunê sima rê beme meyman. Ewro ma ra honde vîye, destê vera ma honde ave. Bimanê weşîye de, bimanê rindîye de. Xatir sima.